Hai guys, welcome back to Azmio channel. So hari ini saya akan bawakan sebuah kisah seram untuk dikongsikan bersama Anda. So sebelum saya mulakan video kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini. And without any further ado, let's get into the story. Kejadian yang terjadi di Nabawan. So kisah kali ini khusus dari Nabawan, Sabah. Jadi bagi penduduk yang tidak asing bagi tempat ini, boleh kongsikan cerita mistis Anda ke saya. Kamu kirim di email yang ini. Oke guys, nanti saya bawakan di video yang akan datang. So peristiwa ini baru saja berlaku di malam tahun baru. So kamu boleh komen di bawah apa saja yang kamu lakukan pada malam tahun baru. Kalau kami akan bersambayang lah, pergi sembayang, lepas tu panggang-panggang sikit-sikit, cerita-cerita sama kawan-kawan yang lama kita tidak jumpa kan guys. So saya bersama adik kembar lelaki saya telah ke Sabah atas satu urusan. Jadi dari kota Kinabalu, atau nama singkatan dia KK, kami menyewa sebuah kereta menuju ke sebuah daerah pendalaman di Sabah bernama Nabawan. Cubalah pendengar semua mencari di ruang cyber dan cari di mana letaknya daerah Nabawan di Sabah, karena itulah yang kami lakukan sebelum bertolak. Hakikatnya ini kali pertama kami memandu di Sabah dan kali pertama kami ke Nabawan. Adik kembar saya ini jenis pemandu tegara. Jadi setiap pelusuk semenanjung Malaysia telah mereka jejaki, dan biasalah mereka memang gila-gila memandu. Sebab itulah mereka sanggup menyewa kereta dan memandu sendiri menuju ke Nabawan. Bagi pengetahuan Anda, bukan saja orang di Semenanjung yang memandu gila-gila, tapi penduduk Sabah juga seperti begitulah. Jadi itulah ambulans sentiasa penuh pada waktu tahun baru dan Christmas. Jadi saya sarankan kepada yang selalu minum itu, utamakan keselamatan Anda. Kalau tidak mampu bergerak, tidur kat situ. Ini maksud saya tak jugalah kalau kau mabuk ke jalan raya tu tidur pula ke jalan raya kan. So enggak, maksudnya tidurlah di tempat orang yang terdekat. Tidak jugalah orang asing ya. Oke, ke situ pula cerita kita. So kita balik lagi ke cerita kita ini. So kiranya mereka ni pernah memandu dalam semua keadaan. Pagi, petang, tengah malam, awal pagi, ribut taufan, dan apa saja bentuk muka bumi, semua mereka pernah jejaki. Memandu ke Nabawan adalah satu pengalaman baru untuk mereka karena jalan yang kami lalui adalah jalan di lereng-lereng Gunung Ganang yang membentuk Banjaran Kroke. Jadi bagi penduduk Sabah yang belum pernah pergi ke KL, kamu cari saja di gambar di Google ya. Susah untuk saya memberinya bagaimana. So pemandangannya sangat indah karena kami melalui celah-celah kepulan awan seperti gula-gula kapas. Kereta yang berselisih dengan kami yang menggunakan jalan itu boleh dikira dengan jari. Berbalik kepada cerita saya tadi, kami ke Nabawan sebanyak 2 kali. Jadi itulah hari pertama bertolak ke Nabawan dan malamnya pulang semula ke KK. Dan hari kedua pergi lagi ke Nabawan dan malamnya pulang semula ke KK. Maknanya kami melalui jalan yang sama sebanyak 4 kali. Sebagai pemandu tegar yang melalui jalan yang sama lebih dari sekali menyebabkan adik-adik kembar saya boleh menghafal setiap laluan dan apa yang ada di kiri kanan jalan. Di mana kawasan rumah, kawasan hutan, seleko-seleko tajam,
bukit yang tinggi, kawasan gaung dan laluan turun bukit. Kami tidak mengalami masalah dalam perjalanan pertama, kedua dan ketiga. Tetapi pada perjalanan terakhir menuju semula ke Kekeh, kembara kami benar-benar diuji peristiwa pertama. Nama pun laluan lereng gunung kan. Jadi jalannya mestilah penuh dengan seleko tajam menuruni kawasan gunung. Adik saya memandu agak lajulah dalam 100 km per jam. Walaupun laluan agak berbahaya, sebabnya adalah karena sudah lewatkan pada waktu itu, yaitu pada 11 malam. Kami perlu segera sampai ke Kekeh sepanjang sejam perjalanan. Tiada sebuah kereta pun yang kelihatan kecuali tiba-tiba kami nampak sebuah kereta di hadapan kami yang menuju ke arah yang sama. So kereta tu kan sejenis lori yang lama. Saya masih ingat lagi nombor pendaftaran dia, nombor plat dia. Kereta tersebut kelihatan terhuyung-hayang, sekejap ke kiri, sekejap ke kanan, dan dipandu dengan sangat perlahan. Apabila adik saya cuba memotong, dia melajukan kenderaannya. Bila adik saya tak memotong, dia akan memperlahankan kenderaan dia dalam 30 km per jam. Jadi menyebabkan adik saya ni naik angin lah. Siapa yang tak naik angin? Kau mau memotong, dia tak bagi. Macam mana nak memotong kalau ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan? Susah lah. Jadi menyebabkan adik saya ni dia marahlah. Seorang lagi adik saya cuba menyebarkan kembarnya ini dan mengingatkan yang ini adalah tempat orang. Mungkin pemandu tu baru pulang dari parti tahun baru dan dalam keadaan mabuk. Jadi dalam bawah pengaruh alkohol lah. Apabila ada kesempatan adik saya akhirnya dapat juga memotong lori tersebut, saya cuba melihat ke arah pemandunya. Tetapi guys, keadaan tu terlalu gelap. Yang ada cuma lampu dari kereta kami dan lampu malap dari lori tersebut. So setengah jam selepas memotong lori tersebut dan meninggalkannya jauh ke belakang sehingga tidak kelihatan lagi, tiba-tiba kami diterpa keanehan. Walaupun dalam keadaan atau cuaca yang gelap, kami tahu yang kami sedang melalui lereng gunung. Jadi sebelah kanan kami, ini ke kanan kamu kan, ini kanan saya. Jadi sini saya bagi arah sebelah sini saja lah ya. Jadi di sebelah kanan kami adalah tebing batu tinggi dan di sebelah kiri ialah gaung curam yang sudutnya hampir 90 darjah. Tidak jauh di hadapan kami ternampak satu jalan susur ke kiri. Aneh, kiri dan gaung. Adik saya yang memandu bersuara, 3 kali lalu jalan ni, aku tak pernah perasan pula ada susur kiri kat sini. Memang ada ke? Abang kembar dia menjawab, mana ada susur kiri sebelum ni. Jalan ni kan sebatang je. Mana ada simpang. Lagipun bawah tu kan gaung. Mendengar saja jawapannya, dada saya berdebar-debar. Kalau ada susur kiri, patutnya ada papan tanda. Tapi ini tidak ada sama sekali guys. So, apa-apa pun tiada. Jalan itu seperti jalan yang baru ditar dan garisan pun tidak ada. Yang garisan putih itu tidak ada langsung guys. Ketika menjenguk ke jalan itu, saya tak nampak di mana penghujung karena gelap dan yang saya nampak hanyalah bayang-bayang pokok di bawah gaung sana. Hanyalah itu saja yang terlihat. Kalaulah jalan itu benar-benar wujud, tak mengapalah. Tapi bagaimana pula kalau jalan ni memang tidak pernah wujud? So adik saya ni memecutah
lagi kereta dia sehingga bertemu sebuah kereta di hadapan kami. Belum habis debar tadi, kamu tahu apa yang di depan dia? So adik saya ini pun tiba-tiba dia terjerit dan beristighfar karena di hadapan kami adalah lori yang kami potong 2 jam awal tadi. Macam mana dia ada di hadapan kami semula? Lori yang sama, nombor pendaftaran yang sama, dan masih dipandu dalam keadaan yang sama. Cuba kamu bayangkan guys. Tak, masalahnya dorang ni tak mabuk. Mustahil dorang tak nampak. Kamu pikir-pikirkanlah. Sama juga dengan cerita Volkswagen di Banjaran Korke. Kalau kamu mau cerita tersebut, nanti saya bawakan di video akan datang. Okay guys? Macam mana benda tu boleh ada di depan? Masih dipandu dalam keadaan sama. Dan rasa tu memang betul-betul saya rasa mau menangis. Begini rupanya perasaan orang yang berada dalam ketakutan yang amat sangat. Saya memegang bahu adik, cuba menerkamnya, manakala abang kembarnya yang tidak memandu mula membaca ayat kursi dengan suara yang kuat. Saya rasakan lori itu memang betul-betul mau mengganggu kami, dan kalau kami hilang pertimbangan, mungkin kemalangan akan berlaku. Dengan suara yang perlahan dan yakin, adik yang memandu mengarahkan abangnya melaungkan azan. Syukurlah kita ada adik-beradik. Top kalau kita satu orang time tu, aku tak tahu apa nak jawab. Jadi pengajarannya guys, bawalah kawan kamu walau mereka tak mahu. Dan dengan satu pecutan, akhirnya kami sekali lagi berjaya memotong lori tersebut. Aneh, sebaik saja berjaya memotong, lampu dan lori tersebut terus hilang dari pandangan cermin sisi kereta. Seolah-olah ia hilang begitu saja. Seram kami potong lori itu 2 jam yang lalu. Macam manalah dia boleh ada di hadapan kami semula? Ada jalan potong ke di lereng gunung ni? Kalau ada, kami tak nampak simpang pun, kecuali susur kiri ke gaung yang mencurigakan itu. Dan kenapa lampu lori dimatikan sebaik saja kami memotong? Walaupun dalam keadaan begitu, mereka masih lagi positive thinking. Aku sudah tidak bisa. Dan kami dapat pastikan kerana keadaan terlalu gelap, kalaulah ia muncul lagi di hadapan kami, saya tak tahu di mana pengakhiran kami berkembar ini. Bukan kembara, tapi mereka yang berkembar ini dalam keadaan tu macam mana? Ia takkan puas hati selagi kami tak tersasar masuk ke gaung kali. Peristiwa kedua. Peristiwa kedua guys. Belum habis setakat itu, lori itu datang ada lagi. Jadi 3 jam perjalanan kami lalui dengan tenang. Debar di dada semakin berkurang. Kami mula berbual seperti biasa. Setelah kejadian mendebarkan tadi, lebih-lebih lagi kurang lebih 15 batu lagi kami akan melalui kawasan penempatan penduduk asli. Itulah kampung pertama yang kami lalui setelah hampir 6 jam perjalanan. Kawasan di situ agak terang dengan lampu jalan. Sebelum memasuki kawasan tersebut, kami perlu melalui 3 seleko terakhir menuruni gunung. Di kiri kanan jalan dipenuhi pokok-pokok besar dan gaung di sebelah kiri tidaklah terlalu curam seperti di awal perjalanan tadi. Jadi pokok-pokok besar ini berada di kiri dan kanan. Mempunyai dahan yang banyak dan mengujur ke jalan. Gabungan dari dahan dan daun-daun pokok di kiri kanan itu membentuk kanopi jalan yang sangat-sangat cantik. Tetapi tidak pada waktu malam.
Lebih lagi pada awal pagi sebegini. Di awal perjalanan, adik saya menggunakan lampu tinggi dan ia hanya direndahkan apabila bertemu dengan lori yang aneh tadi. Jadi sepanjang perjalanan tu kami menggunakan lampu tinggi. Apabila kami menuruni seleko terakhir, lampu kereta kami menyulut tepat ke hadapan dari kedudukan yang tinggi. Lampu itu menyuluh arah rimbunan dahan yang membentuk kanopi jalan. Hanya Tuhan yang tahu apa yang kami nampak. Di bahagian atas dahan kami ternampak sesuatu seperti terikat di dahan tersebut. Dalam keadaan baring dan mukanya menghadap ke bawah jalan yang kami lalui. Susuk tubuh yang dibaluti kain putih dikafan seperti mayat. Mungkin itu yang dipanggil pocong, tapi yang kami nampak dalam keadaan baring dan mukanya menghadap ke jalan. Ketiga-tiga kami terdiam terkaku. Saya memang tak berani toleh belakang lah, jawab dia. Lutut saya bergetar, bulu roma saya meremang. Dan saya juga sebagai pencerita di sini agak meremang. Kan? Adalah seorang-seorang. Pelut saya tentu menitis-nitis, ya tahu, keluar walaupun keadaan sangat sejuk. Dan itulah juga yang dialami oleh dua orang adik-beradik saya. Perlahan-lahan adik saya memandu dan mengadu, "Kak, kaki saya kebas. Aku tak dapat rasa pedal brake. Kereta kami hampir terbabas." Sekali lagi adik saya melaungkan azan untuk meneramkan keadaan tersebut. Keadaan sangat sunyi kecuali suara azan yang kedengaran. Laungan azan berulang-ulang kali, ya, berhenti apabila kami memasuki kawasan orang asli. Di kawasan perkampungan orang asli barulah keadaan tu mula membaik. Okay guys, walaupun kawasan tu lebih kurang sama saja seram dia, karena rumah di situ jarak-jarak, sekurangnya kawasan itu terang dengan lampu jalan. Dan yang penting sekali kami selamat. Itulah peristiwa terakhir yang kami lalui sebelum sampai ke KK. Kain kafan di bagian kepala gula-gula itu memang terbuai dan tertiup angin. Lori aneh dan laluan susur kiri yang mencurigakan tu masih lagi ada terbayang-bayang di mata saya. Sehingga kini saya masih lagi tidur dengan lampu terbuka. Sebab apa? Bayangan-bayangan seram itulah masih lagi menghantui dia selama ni. So, seorang teman saya yang berasal dari Sabah terkejut apabila mengetahui kami memandu ke Nabawan melalui jalan itu. Kerana menurutnya, jalan tersebut sangat seram, ya, angker dan misteri guys, ya, karena terlalu banyak kejadian aneh berlaku dalam kemalangan yang mengerikan dan dianggap kami ni sangat berani dan gila lah sebab lalu jalan tu. Jadi kalau kamu tahu jalan ni di mana guys, saya sarankan kamu stitch di komen. Sebab kami pun mau tahu juga di mana kawasan tersebut. Sebab mana tahu ada kawan-kawan kita ni yang mau melalui jalan tersebut. Okay guys, so that's it for the video today guys. Itu saja cerita saya pada hari ini. So that's it for the video today guys. Thank you for watching sampai ke akhir cerita ini. Okay guys. So, sebelum saya akhiri video kita pada hari ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini
Dan sekali lagi, kalau kamu ada cerita seram, kamu boleh hantarkan ke email yang ini. Nanti saya bawakan di video yang akan datang. And yeah guys, that's it for today, and be careful.